bos-bos. Titiang Jero Mangku Dalang Dug Bior. Ring galah wengi makadi mangkin, kantun becik ring sajeroning pamargi, kantun mawastu peteng, doh kantun saling engké lemah, das lemah déréng. Ngenanin punika, lugrayang titiang matur atur ring Jeng Ratu Ida Dané titiang makasareng sinami. Ring galah becik makadi mangkin, lugrayang titiang matur atur, pinih ajeng ring sang maraga suci, kadi linggih dané jero mangku, sané banget suciang titiang. Walaka-walaka griya sané banget mustikayang titiang. Agung Gusti kasarengin antuk raka rai sané banget kusumayang titiang. Nénten lali naler titiang ring kadi linggih dané Pak Kujus sané banget hormatin titiang, luar biasa, memini dalit-alit drué, nembé mangkin titiang manggihin kesigapan para yowana, pemuda lan pemudi luar biasa, cekatan iriki ring jagat Kesian, jaga pacang nyanggra karya suci, pamargin suci, rikalaning Ida Betara napak siti ring galahé makadi mangkin. Ring angga pragina lan panabuh sané banget baktinin mangku, Ratu Ida Dané naler sané banget tresna sihin titiang ring sajebag jagat Kesian. Pecinta Calonarang. Calonarang lovers luar biasa. Ring rahina makadi mangkin sami sida madamuh-damuh rikalaning pamargin panunas ican jagat kamargiang. Duaning akéh pisan ab jagat kadi mangkin nak maboya ring adat, seni, agama lan budaya druéné iriki ring Bali, sakémaon iraga sané sampun sida ngrauhin malinggih ring galahé makadi mangkin sangat luar biasa ngiring ajegang adat lan budaya druéné sané sampun katami saking leluhuré ané nguni. Asapunika. Banget naler titiang nunas ring alit-alit, menawita saking dura désa, saking luar désa, sané sida nonton parikrama Calonarangé ring rahina makadi mangkin, malih abos-bos rikalaning jeroné budal. Hati-hati ring margi, sampunang wénten trek-trekan liar, tindakan kriminal. Élingang, wénten orang tua kalian di rumah menunggu kalian dengan cinta, kasih, dan sayang. Élingang pisan. Inggih, Ratu Ida Dané titiang makasareng sinami, salam hormat ring YouTuber sareng sinami. Nggih, ambil ané becik-becik, da taén ngupload ané jelék-jelék, hanya sebuah monetize. Élingang, apa yang kita unggah itu adalah harkat dan martabat iraga ring Bali. Titiang yakin kalian luar biasa YouTuber sareng sinami. Ngenanin sapunika Ratu Ida Dané patut naler duaning titiang ka-request antuk kadi linggih dané, jero mangku titiang sané banget suciang titiang mangda sida ngodarang. Napi ké punika sané kabaosang Calonarang? Wit pidan Calonarangé punika wénten ngudiang ring Pura Dalem nyabran wali kawéntenan Calonarang. Tur maning napi tetuek lan tetujon Calonarangé punika? Gelisang titiang matur ring Jeng Ratu Ida Dané makasareng sinami. Sané kabaosang Calonarang kakepah basaipun dados kalih. Calon katekéng arang. Calon artinipun matah, arang artinipun lebeng. Artinya, Calonarang punika mempelajari dualisme, inggih punika ajaran rwa bhinéda, jelé kalawan melah idupé. Awinan iraga masanding lima kenawan, lima kenébot, sifat baik lan sifat buruk asapunika. Awinan punika raris napi wit pidan Calonarangé punika wénten, napi dasar sastra awinan kawéntenan Calonarang iriki ring tanah Baliné. Dasaripun Ratu Ida Dané nénten wénten manah titiang menggurui. Wantah munggah ring sajeroning tutur Barong Suari. Malih pisan ring lontar tutur Barong Suari kabaosang. Kacaritayang rikalaning Ida Betari Uma, rabin Idané Betara Siwa. Iwang salah ring Ida Betara Siwa, awinang raris kaselong Ida Betari Uma mriki ka jagaté. Awinan Ida raris rauh iriki ring jagaté, malinggih Ida ring Sétra Gandamayu. Rikalaning irika wus Ida mapesengan Betari Uma, kadurgan Ida raris, karura rupan Idané. Rikala irika Ida malinggih ring Sétra Gandamayu. Irika Ida ngawéntenang gering, beneng kalir Ida ngawéntenang gering, sané kawastanin gering lumintu. Beneng kauh Ida ngawéntenang gering, sané kawastanin gering mamancuh. Beneng kelod raris Ida ngawéntenang gering, sané kawastanin gering rong buana. Beneng kangin raris Ida ngawéntenang gering, sané kawastanin gering utah bayar. Grubug dumun jagaté. Risampuné grubug kauningan olih Ida Betara Siwa. Sik Ida ring damuh-damuh Idané sami, ring panjak-panjaké, ring manusané sami. Rikala Ida rika raris parum wateking déwata nawasanga, rauh ring catur palaloka. Kautus raris tedun Ida Betara Brahma matemahan topéng bang. Ida Betara Wisnu kautus tedun matemahan topéng telék. Awinang nuni madaging telék. Tedun raris Ida Betara Siwa matemahan napi? Matemahan barong asapunika. Rikalané irika raris kasongyang, kasudamalang. Kawéntenan Ida Betari Durga, sangkaning Durga mangda sida dados Uma, sangkaning Uma mangda sida dados Parwati, sangkaning Parwati mangda sida dados Sri Laksmi ngamertanin jagat. Artinya napi? Tujuan diadakannya calonarang puniki wantah panunas ican jagat asapunika. Élingang Ratu Ida dané titiang sareng sinami, pamekasipun ring alit-alit, calonarang bukan ajang kontestasi. Banyak sekali orang menyalahartikan tentang calonarang. Banyak. Awinang jak wénten ada nang ngidang nyelepang atma ka tengah toplésé lan setiosipun. Liar pamargin calonarangé. Ngiring, wit mangkin ngiring tata pamargin calonarang druéné. Mangda sida dados napi? Calonarang ritual, calonarang panunas ican jagat. Akéh naké bisa ngaukin liak. Rikalaning pamargin pangundangan, liak mai liak, liak mai liak. Yén suba teka liaké apa kal bang? Ampura. Ratu Ida dané titiang iriki ring kesian. Maayu-ayu. Mangda nénten iwang, mangda nénten salah sangkan tukang undang. Nak maayu-ayu iraga ngaukang jelék. Niki mangda wénten bantang, rikalaning mapaundangan, mangda wénten bakti pangundangan. Niki Ratu Ida dané titiang. Sejatinya bukan hanya penekun spiritual kiwa, bukan manusia ané ugig, bukan hanya gamang memedi, prerencang Ida Betara jaga pacang undangan titiang malih abos-bos. Rikalané titiang undangan prerencang Ida Betara, gamang jin sétan, sakeluiraning sané wénten iriki ring jagat kesian. Mangda sida rauh, mangda sida tedun. Aturin titiang maboga. Rikalaning sampun wusan maboga napi? Mangda sida mantuk ring parhyangan suang-suang. Mangda nénten ngurugada iriki ring jagaté. Sapunika Ratu Ida dané sareng sami. Pamargin tiga puniki nénten wénten, nénten sida antuk nglepasang. Déwa, manusa, buta. Buta sampun katurang pisuguh. Déwa sampun, Ida Betara pinaka pangrajeg jagat. Pinaka matetaman iriki ring jagaté ring kesian. Sampun katurang raris puja wali patoyan, bakti pamrayascita jagat. Manusané napi? Sampun katurang durmanggala. Napi nika durmanggala? Suguhan drama tari lewat tontonan calonarang, lewat tontonan pinaka tuntunan Ratu Ida dané sareng sami. Inilah yang dimaksud dengan calonarang yang sebenarnya. Mangkin mangda sida calonarangé mataksu, napi dasar calonarang pang ngidang mataksu? Empat substansi yang harus ditempuh sané kamargiang ring sajeroning calonarang. Kapertama, wénten kabaosang mandala. Napi punika mandala? Tempat sentris diadakannya calonarang. Diadakannya iriki ring jaban purané, berarti calonarang rahina makadi mangkin adalah calonarang sakral. Kaping kalih wénten yantra. Napi punika yantra? Bakti-bakti, bebantenan, tan pegat antuk bakti, tan pegat antuk bebantenan. Nomor tiga wénten napi? Mantra. Napi punika mantra? Doa-doa. Permohonan maaf. Penunas ican. Nomor empat raris napi? Mudra. Napi kabaosang mudra? Sesolahan. Pragina tidak hanya ngigel, beda ngigel dengan masolah. Yén ngigel hanya apal-apalan, tetapi yén masolah sampun ngidepin ring sajeroning tata linggihin uger-uger sané kamargiang. Awinang wénten tuntunan ring sajeroning tontonan. Awinang kapertama raris napi inuni? Medal sesuunané sugra titiang pawayangan Idané pinaka barong. Napi artin barong? Barong artinipun mabarongan. Napi artiné mabarongan? Kerukunan druéné iriki ring kesian, mangda sida sagalak sagilik, saluwung-luwung sabayantaka, sakantuné kapungkur riwekas sasapunika. Wénten raris ilén-ilén, wénten pragina, mata itihasa, mata indik daging-daging filsafat, tetuntunan. Mangda wénten bekelang budal. Risampuné punika medal malih abos-bos pandung. Rikalaning pandungé malih abos-bos ngabas punyan gedang, ngabas sakalewiraning punyan pisang, punyan bingin. Napi artinipun? Apakah pandung itu pegawai DKP? Nénten. Sesungguhnya yang ditarikan oleh pandung punika wantah panyomian jagat. Unsur beringin, unsur pisang gedang saba, unsur gedang renteng, unsur napi? Unsur Durga. Unsur Durga kaicalang mangda sida dados Parwati, Uma, Sri, Laksmi, pangidang ngamertanin jagat. Nika filosofi daripada sesolahan pandung. Terakhir raris medal pinaka sugra titiang pawayangan Idané. Mapawayangan antuk rangda. Napi artiné rangda? Nénten wénten tios. Ida sesuunan pinaka Ibu Semesta yang mulia, Ratu Ida Dané sareng sinami. Kémaon mangkin akéh nak maboya ring média sosial, kéné sing ada, kéto sing ada. Tegas titiang sebagai mangku dalang wayang Calonarang Dugbior. Matur nyata Ratu Ida Dané sareng sinami. Segala sané wénten iriki ring jagaté, napi ja. Asal suba ngelah adan, da ja liak. Asal suba ngelah adan, walaupun dia tidak berwujud, minimal dia memiliki rasa. Contoh, angin. Tepuk. Dan. Cingakin. Dan. Kéwala kena ban ngerasang. Liak ada apa sing kanti gaénanga adan liakin panglingsiré pidan, berarti napi? Ada. Adi tiang sing taén ningalin liak, karena level iragané sing selevel liak. Contoh, adi tiang sing taén nyidang negak bareng, adi tiang sing taén ningalin Pak Jokowi, adi adané gén dingeh. Karena napi? Karena iraga sing selevel dengan Pak Jokowi. Dot ngidang bareng ngajak Pak Jokowi, dot ngidang ngomong bareng ngajak Pak Jokowi, minimal tincapang ragané pang setara ngajak Pak Jokowi. Paham? Begitu juga dengan liak. Yén dot nawang liak, tincapang. Nu negak di lénang ningting gempu dogén. Nuturang liak. Nyelekang nak ke déwan-déwan. Hati-hati. Akéh nak maboya kén nak kerauhan. Tiang dalang Dugbior mendukung nak kerauhan. Yén saja nak kerauhané punika jelék, sing taén tiang ningeh nak kerauhan masuk penjara. Ané masuk penjara, jelema korupsi, jelema ngamah narkoba. Jelema nyakitin nyama. Nak kerauhan napi ké taén masuk penjara? Tidak. Yén saja kerauhan nika punika salah, berarti sampun wénten undang-undang yang mengatur tentang kerauhan. Dong sing stres polisiné. Ya gaénang kamar kerauhan jak ngawai nagih arak berem. Awinang sing gaénang undang-undang kerauhan. Awinang mangkin akéh nak ler nak beboyo. Penampilan spiritual. Pidan kadén mawinten suba harus kaukin jero. Nyén kadén nyaksiang nagih pang kaukin mangku. Mawinten sing nak nyaksiang sing ada, penampilané cara mangku, penampilané cara jero, bingung tiang. Kén kadén mangku, kén kadén jero, kén kadén préman. Awinang yén jakti wénten sang maraga ugig. Dot jaga pacang mintonin pamargin ayah-ayahan titiang ring rahina makadi mangkin. Titiang Mangku Dalang Dupior. Parikrama calonarang drué sampun kakawitin. Watang-watangan druéné sampun makebat. Witing mangkin kawitin titiang ring pangundangan. Pang tan panjang titiang matur, duaning bakti sampun katurang. Yén bakti puniki sané jangkep puniki nénten kaarsayang, nénten mengah, nénten kapatutang. Titiang sampun makta pangentug. Ring dija ja masiwa, dija ja maguru. Ngenéh paban guruné bisa ngléak. Dalang, wayang calonarang Dupioré puniki ngenemin ring rahina makadi mangkin. Durus, niki watang-watangan tiangé durus pintonin. Léak sakaja-kaja. Sakangin-kangin, sakelod-kelod, sakauh-kauh, menawi wénten sang nglarang ugig, ngingsa karma, santat ayi, nyakitin anak sing lah pelih, durus pintonin watang-watangan titiangé rahina makadi mangkin, durus. Aturin titiang galah, karena petangé mangkin tan marasidang. Paman ngraosang kén guruné. Aturin titiang galah tigang rahina. Tan nyidang tigang rahina, auku satu minggu aturin titiang galah. Tan nyidang auku, abulan pitung dina aturin titiang galah. Diolas. Pintonin watang-watangan Dupioré puniki. Yén tan marasidang abulan pitung dina, dalang wayang calonarang Dupioré puniki saumur idup dados pintonin. Durus. Pang sing pocol serem-serem niki, koné bisa to, koné bisa gitu. Nak mapi-mapi bisa liu. Ngalih nak ané bisa tan temer. Awinang titiang mapaundangan kadi mangkin tujuané napi? Membetulkan, menyehatkan kayun laju dané titiang sareng sinami bahwa kekuatan yang sejatinya sané wénten iriki ring jagaté wantah Ida Betara yang sesungguhnya. Jangan pernah mendewakan manusia. Yén Pak Déwa patut déwang. Nyanan Pak Déwa anaké sing déwang nyén pelih. Maksud tiangé ampunang mendewakan manusia dengan tanda kutip. Ngiring aratu ida dané sareng sinami. Dasar idup ring Bali wasta tiga margiang. Kapertama selegang nunas ica. Kaping kalih pakerengin ban ngalih gaé. Nomor tiga napi? Sayang berdamai dengan keluarga. Amongkén ja gedén lengené, tiang mantan jalanan masih. Amongkén ja ririké di jalanan. Bin mani yén suba sakit gigi, yén suba sakit sirah, anaké jumah nguligang boréh. Élingang, kembalikan waktumu kepada keluargamu. Asapunika Ratu Ida Dané. Éling tan panjang titiang, pang ten kadianganing becica muci. Durus, jaga pacang sangra titiang pamargin nguripang ring sétrané. Yén sing bangun watang-watangan Dupioré, kalah dalang wayang calonarang Dupioré puniki. Nanging punika, mangda nénten akéh titiang nglungsur galah. Witing mangkin, dumadak-dumadik napi sané katangiang iriki ring krama. Pemuda-pemudi malih apisan, titiang aplaus luar biasa. Jarang titiang manggihin secekak niki keraketan pemuda-pemudi drué. Iring, jaga pacang sanggra titiang ring sétrané. Dumadak-dumadik, napi sané kakaryanin ring rahina makadi mangkin, sida, sidaning don, sida purna, sida karya. Matemahan déwa ya ikang yadnya, dudu matemahan buta ya. Sineb titiang antuk parama santi, Om Santi, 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 Om.